Посланиены иһиттибит. Уоннатан биһиги үлэбитигэр саамай наадалаах дии саныыбыт сайдыыга. Производство инновацията, хаҥаны киллэрии, тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы уонна неформальнай занятоһы оҥоруу, бизнеһи кытта бииргэ үлэлээһин, концессия. Онно биһиэхэ биһи улууспутугар саамай кэлэр сылга 2010 сылга спортивнай оонньуу буолар. Ол оонньуу обязательно буолар диэн. Билигин биһи онно объектарбытын бэлэмнии сылдьабыт. Түөрт улахан объект тутуллуохтаах. Онтуктарбыт билигин тохтообокко строителлэр үлэлии сылдьаллар. Ону таһынан оттон инфраструктурабыт иһин барыта сайдыахтаах. Интернеппит быйылгы сыллаахха 10 нэһилиэккэ киирдэ. Ити бу аҕыйах сыл иһигэр үрдээх үчүгэй хамсааһын барда. Уонна тыа хаһаайыстыбатыттан элбэх сайыннарыы барыахтаах. Билигин биһиэхэ бу республика үрдүнэн 5% посевной площадь биһиэхэ бар. Ол онтуктарбытын барытын чөлүгэр түһэрэн бу саҥа технологическай оборудованиенан хааччыйан үлэлиэхтээхпит уонна сүөһү ахсаанын элбэтиигэ, продукция элбииригэр үлэ билигин тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта үрдээх күүскэ бара турар. Быйылгы сылга бу эһэттэ хотон киллэрдибит. Ол онтукпут барыта үүт элбээһинигэр, продукция элбээһинигэр бара турар. Уонна дьон үлэлээх буоларыгар эмиэ кэлэр сылгаттан бу 2010 сылы дьон үлэлээх буоларын сылынан биллэрилиннэ. Онтукпутугар быйылгы сылга көрдөрүүбүт куһаҕана суох. Ааспыт сыллааҕар билигин безработнайбыт кыччаата. Былырыын холобура 4 сылы 9 бырыһыан буолла, быйыл 3 сылы 5 бырыһыан.